Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foóila sátor mazé age Allar cúkuriya, baade tamam zedún añárar Ruáingga báiyain, maa bóinain, decór bútore ar baár decót asé, tarár cúkuriya. Fúañti zedún añárar, añár ei Ruáingga abas zubanoré buzé de báiyain asé, taráro cúkuriya. Toh aziya 25 tarík Agost 2024, din ibár mazé aññí eggúa video message, video banaiyí de message añárar, añár zuban buzé de zedún báiyain asó tarár hañsé ei message aññí onorár hañsé dir. Zehétu añára hodún muhájirin boni giyói, hodún genocide survivor boni giyói, uggúa genocide survivor goijjé uggúa insán hísabe, uggúa Arkanor zobinor mazé Ruáinggar mattú foida óiye de uggúa Ruáingga hísabe, aziya aññí kissú onoráre, aññí Zaforor torfóttun kissú onoráre, kissú añár feeling loiyí de, añár báfani loiyí de, añár mentality loiyí de, mindset loiyí de kissú onorár háñte kissú hotá sharing goittám mone hoór. Acá gorí onorá añár video wá céc forzonto fúniba, oddó di fúnile kissú lon no hoibá. Guñça video zodi fúnile ar fúnibar sáte sáte onorá zedún añárar Ruáingga asé, tarár hañsé sharing goríba. Zehétu tará yó añár hotágan, hoóidde hotágan zodi tará, zodi tarár nozorot foóñiccé de tákile, tarár sukór sámne foóñiccé de tákile, añár hotár mazé zodi honókkan golti ói de ói tákile, tará óite fare añáre sóiyi gorí dibou. Yían olla bóli hár uggúa Ruáinggar sámne añár ei video message onorá Ruáinggar báiyainor hañsé sharing goríba bóli acá gorá zar. Toh foóila sátor mazé añára cúru gorí, aññí cúru gorír onorár hañsé añár main ki target loiyóre aññí hotá hoiyúm de yían onorá fúniba bóli acá gorír. Foóila sátor mazé only añáráre 2017 mazé genocide goijjé de yían, yían mone no goijjó. Yar age yó añáráre bout dóilla kanun loiyóre, bout dóilla nam diyóre añáráre operation, añárar uore operation goijjé de asé, añáráre zulum gorí aiccé de asé. Bormar zalem military ókkole, zalem government ókkol accíl ine, ar ér bútore zará Ruáinggare dei no fare de oinno oinno tyrants ókkol asé, tará yó miliyóre. Toh 1940 or mazé yó añáráre zulum goijjé, 1942 or mazé yó añáráre massacre goijjé ér bútore. 1942 óite cúru gorí 1962 forzonto añáráre massacre gorí aiccíl. 1962 óite cúru gorí 2012 forzonto añáráre slow burning genocide goijjé. 2012 óite cúru gorí aijja forzonto añáráre dinottú dine double gorí genocide gorí aiyér de, ér bútore onorá dekó, onorá hoi faro. Toh yían olla bóli aziya 25 tarík Ogostor din ibár uore 2024 tarík ibá loiyóre aññí kissú añárar báiyainnoré genocide or remember hoódde din ibár mazé kissú onoráre kissú añár torfóttu awareness ókkol, witness ókkol kissú onorár loi sharing goittó mone hoór. Acá gorí onorá beggúne buzí faribá bóli acá gorá zar. Aññí óilam de báiyain onorá beci home beggúne sinó de ér bútore, zano de ér bútore, aññí uggúa meherumor zimmadar. Meherum hoódde ibá uggúa Ruáinggar right olla fight goré de uggúa opposition Malaysiar mazé. Toh decór bútore yó incállah age aiyé ki mazé tonta lunge opposition tawai usong gorí di éilla briefing goijjé de Bormar democracy lla éçe pawang goijjé de éilla uggúa báiyain. Añárar ustad ehón forzonto asé, hoiyate basi asé decór bútore. Añára zibá meyi tonta lunge opposition hoiyé de opposition accíl, íbar torfóttu. Te éilla Ham ókkol decót táite goijjí, aijja eçé bóli no. Toi yá forzonto incállah aijja forzonto así. Zeddúr nizottú, nizor platform loiyóre, nizor ahol loiyóre, nizor buddí loiyóre, zeddúr koumor raitolla, koumor cántilla, koumoré genocide ottú basaibálla, basi faribálla zeddúr kucíc gorá forer, eilla diplomatic óti cúru gorí, international level óti cúru gorí, ze ze decót así añára e decór government lóti cúru gorí, e decór NGO ókkol lóti cúru gorí, public lóti cúru gorí di, zaré zilla gorí buzá forer illa gorí buzái di, añára Rohingyar mamlaré illa face to face sharing gorí de asé, media loiyóre sharing gorí de asé, media platform loiyóre illa conference or mazé speech di di, illa forum ókkolor mazé, university ókkolor mazé illa zai zai di añáráre invite goille, añárar mamla ókkolore highlight gorí de, ere bútore uggúa insán onorar bái. Insán hoóde ibáre honó beggúne support goré de ere nái, ar support gorá faille opposition ókkol bana foré. Hámaha opposition táke. Hár uggúa báinne honó añáre support goríbo bóli añí hoi no faijjum. Ar zonoré yó hár uggúa báinne support goríbo bóli hoi no faribó. Koumor bútore insán hoóde ibár bútore hámaha opposition táke, opposite táke. Opposite no tákile ruling government e keéngorí sóiyi ham goríbo? Opposition e abas dile ruling government ók, illa ruling goré de appoisi ókkol ók, ítara honó ekkán mistake goitté báfe. Toi yíanolla bóli illa aijja no, añárar agor zobanar zibá añárar sáhabaye keram ókkol, agor zobanar nobi ókkol, poigambor ókkol, illa sáhabaye keram ókkol, tobe tabi ókkol, zará guzori giyói goi, tarár thaimor mazé illa munafiki ókkol accíl, illa opposition ókkol accíl, illa añárar Allar nobi, piyara nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zobanat ó ín accíl. Toi silsila ín ín toi aiccé, cámne yó tákibo, añára honó honó uggúa báinore unity gorí no faijjum. Unity ói no aibó. Mogor unity ói no aileyó, unity gorí no failleyó, añára koumor uore luksán óde ham ókkol no goijjum. Koumor uore bad attention aiyér illa hotá ókkol no hoiyum. Koumor uore illa naforoti óde hotá ókkol no hoiyum, illa naforoti óde illa comment ókkol no lekiyum. Koumor uore naforoti óiyeri continue illa genocide zai táke de illa ham ókkol no goijjum. Te añára to durbol, duniyar mazé durbolor bútore Rohingya illa durbol asé illa koum ar honikka no tákibo. Kiyólla tuáñra zará fori faro, buzí faro, tará yó hoi faro, UN e barbar hoóde Rohingya hoóde ibá uggúa duniyar mazé Rohingyar illa zulumot asé re, Rohingyar illa zulum goré de illa koum duniyar mazé nái buli UN e nize baze hoóde ere bútore, hoiyé de ere bútore, hoóde ere bútore. Ta añára oinno koum loiyeri, añára loiyeri, ki hoóde, uggúa gorí no faijjum, uggúa gorí no faijjum. Oinno koumor bútore zodi tará ettefak no óileyo, tará tarár koumolla buli ze ze platform asé, yían loiyeri tará kucíc gorí zadde, nizor tarár koumore tará basai faribálla, tarár koumor right olla fully, tarár hók fully tarár átot tákibálla tará kucíc goré. Te añára uggúa Rohingya koumore ze zagar mazé añáráre aijja tinnúa boro boro operation gorí di, illa target loi di, illa añáráre zulumor mazé cíkar goráiye de, zulumor mazé añára muhajirin and ansar boni de bútore, to oinno koumor bútore nái niki illa hosúri gore asé, oinno koum loi añárar loi forok. Oinno koum ókkolottu tengor tole meçi asé, añárattu tengor tole meçi tái baade nái fan ói giyé goi. Kiyólla zalem military ókkol óite, junta óite cúru gorí, zará musolmanore dei no fare de, Bormar bútore koum ókkol asé, tará miliyóre añáráre dinottú dine añára así de uggúa majority koum accílam, añáráre ehón minority mazé foóñsaiyóre, añáráre duniyattú fúrai felaibálla saádde illa hodún, añárar Bormar zalem government óite aró oinno oinno illa taransa koumor bútore tákibo, añáráre no saádde, añáráre decór bútore táki dito no saádde illa koum ókkol tákibo. Te yíanolla buli añáráttu hár thaim mazé hár ekkán human right hoóde, UDHR hoóde, Universal Declaration for Human Rights hoóde ba hár uggúa government e yó, dece yó, state e yó fully honó gorí di no fare, aní no fare. Kiyólla opposition zehón politician táke decór bútore, eilla organization zehón táke, ekká gorí mistake óile yíanoré muúntu aní di, Government ibare attack gore, government ibare enzam de. Yá yó éilla Apuesir mazé yó, añára Rohingyar Apuesir mazé yó, éilla oinno oinno Apuesir mazé yó zará báiyain ókkol ham gore, éilla front line or mazé asé, taráttu éilla mistake óile public ókkole taráre attack gore, éilla bad comment ókkol gore, bad attention ókkol aníri mentality facing gora. Toi añára zará báiyain ókkol koumolla representative loi hoi ham gorir, éilla individual ók, Apuesi loi ók, añárattu yó éilla búl ókkol agor zomanar mazé añára Rohingyar murubbi ókkol éilla búl goronor zoriya, éilla future uore aibóre añára generation ókkolla no báfonor zoriya, báfi eri ham no goronor zoriya, taráttu ziyán gora foitto yían no goronor zoriya, aijja añára óite aibóre generation facing gori za foribó, zehetu aijja fonto zodi añára zodi éilla zará koumor zimmadari loiyóre nizere nize ók, éilla Apuesi banaiyóre ham goille gorók, baade development ili goille gorók, leadership dile de dók, mogor añárattu hár time mazé koumor uore éilla ki hoódde honó ekkán bad attention aiyé de, bad record de éilla ham añárattu social media duniyar nozoror sámne no gora foribó. Ziyánor zoriya añárar koum zulumor mazé cíkar óibo, koumor humanity loss ói zaiboi, oinno oinno koumottú ze ekkán humanity sympathy añárar uore accíl, yían loss ói zaiboi, yían ekdom furai zaiboi, éilla ham no gora foribó. Ziyánor zoriya añárattu lombor óile añár nosiyot ér bútore aññí yó crime ottu basi táa foribó, criminal ottu basi táa foribó. Ze añára ze decót así, e decór kanun mozin sola foribó. E decór public e zeilla tará saá, éilla decór public e, tarár public e hoilla gorí sole, éilla gorí añárattu soli faribálla kucíc gora foribó. Zehetu tarár public e ziyánore like no gore, yían añárattu no gora foribó. Toi añára sympathy faiyum, añáralla sympathy boni aibó. Zeilla ehón añárar Malaysiar mazé dintu din éilla bout dilla murder case ókkol uçí aiyér, nize koumor bútore éilla crime ókkol goródde uçí aiyér, éilla hóraf kam ókkol goródde iín uçí aiyér. Iínor zoriya public or mindset bodoli zaiboi, sympathy lume furai zaiboi. Toi sympathy zodi, humanity zodi insánor dilor mazé no táke óile manúic íba ki ói zaibo time mazé? Manúic íba zalla buli sympathy bana foitto, zallar sympathy gora foitto, talla ki boni aibo? Zouraf boni aibo. Zouraf boni zaiboi, talla naforotir bútore ekzon boni ai zaiboi. Yíanolla buli añára zará añáralla buli ham gore, taráre yó ham goitté do. Ar tarár bútore honó ekkán mistake óile, añárar Rohingya ze uggúa language asé, ehón aññí ze language loi hotá hoir, hotár ibá loiyóre zar ze capacity asé, zar ze platform asé, platform yíanor mazé buzáibálla kucíc goró. Zehetu publicly eri duniyar nozoror mazé tulí eri nizor koumor weak ore, norom hálotore, éilla añárar, éilla hodin bad word ókkolore, añára bad attention ókkolore, éilla public or sámne aní eri donnán, añárar koumor uore sympathy, humanity añára nize baze loss goron, añára nize baze, mani nizor théngor mazé nize kuroil marar fán ór. Te yíanolla buli aññí óite, añárar public óite zedún activist ókkol asó, leadership dodde báiyain ókkol asó, zará political or mazé ham goródde asó, tarár óite onéke aiyé honó uggúa báiyaine meherbani gorí nizor koumore tuáñra zodi sóiyi rastar mazé tulí di no faillé yó, golti rastar mazé onora no tulíba buli acá gorír. Nize modot gorí no faillé yó, nizor modotor zoriya, nizor advocacy r zoriya nize nize koumor zodi honó ekkán opportunity no fadde ói tákile yó, arekkán bad opportunity añárar koumore aiyé fuan nilla no goríba buli añí aros gorír, acá gorír. Kiyólla aijja hotá yián hoóidde ói tákile, social media mazé ehón, yián óile ehón technology, digital duniyai boni giyói. Digital or mazé hone honnár mazé boiyóre ki gorédde, ki no gorédde, iín añárar hín añára nize baze duniyar sámne ere, duniyar nozor mazé tulí dir, duniyar sámne aní dir. Yiánor zoriya, nizor attitude zoriya, nizor zubanor zoriya, nizor ahlakor zoriya, nizor hasolotor zoriya, nizore nize ze ekkán añárattu more opportunity faibálla asé de platform yián, Añárálla bad opportunity aiyér de yián dahá zar. Bad attention aiyér de yián dahá zar. Toi yiánolla bóli aziya e din ibá loiyóre añára zedún Rohingya ókkol around the world or mazé asó, beggúnoré añí Zaforor torfóttun, añí eggúa onorár Rohingya báiyor torfóttun aros uán gorír, ziyánor zoriya añára Rohingya nam fusi zagói fán, Rohingyare ze eggúa sympathy duniyar mazé asé, sympathy yián loss ói no zagói fán, éilla Rohingyar uore naforoti foida no fán, ham iín no goríba bóli añí acá gorír, aros gorír. Baki óilam de añára uggúa óilde genocide survivor manúic, añára óilam de education or mazé Rohingya majority, añárar bútore education nai de, er bútore hísabe añárattu éilla leadership, public óite, politician óite, taráttu yó public or befare ham goitté báfiri ham gora foribó. Kiyólla public e ziyán ítara sar, yián añárattu gorí diya foribó, yiánor mazé añárattu attention di hotá hoó foribó duniyar sámne. Yiánor uore añárattu promote gorí di, Rohingyar safety and security loi di, dignity faiyé di, decór mazé wafes zai fare de peacefully di, éilla ham ókkol añárattu gora foribó. Ar peacefully hoó de right honódin no fa, zehetu duniyar kanun, duniyar Petamma Kabbasai óite cúru gorí Dutiya Kabbasai aijja forzonto honó uggúa minority ye peacefully ham gorí di, éilla right hoó de yián no fa, hámaha duwá pat táka foribó. Éilla añárar Islamor dórmot asé, duniyabir kanunot asé. Tuñí zodi añáre maredde ói tákile, nákot, añáre añí defend goríbolla añáttu right asé. Toi yá yó añárar aijja eto dóilla plan gorí di, eto dóilla mani namor uore añáráre zulum gorí aiyér de zalem gormane, añárattu ki gora foribó? Añára ki lagai di di mar hái tákiyum? Naki añárar aibóre generation uddá duniyar mazé no táka foribó? Naki añárar generation aibóre ítarare yó añára honó ekkán bála position or mazé añára rakí faijjum otóba foóñsai faijjum, otóba tarár sámne aní di faijjum? Naki yián uore añárattu ham goillé bála óibo, yián onora buzó. Kiyólla hodin hotá social media r mazé openly direct hoói no fare, ar hodin hotá mani rakí di hoó fare. Mogor insán óile icárator bútore buzí fara foribó. Íte ki, añár bái ibá ki hoitó sádde, ibár plan ki, ibár ki hoó de vision and mission ki, buzí fara foribó. Aziya añára zodi añárar koumor mamala ókkolore, hórafi ókkolore duniyar nozoror sámne aní dir óile, añára nize follower bonibálla, nize right faibálla, nize nizere bála hoibálla, duniyaye añáre collaborate gorí di, añár fúañti ham goríbálla hoói di, nizor koumore zodi añára kuril mari dói tákile fottole, honódin añí muúntu zai no faijjum, tuñí yó zai no faribá, koumor future yó bodoli no faribá. Yíanolla bóli añár torfóttu onoráre aziya din 25 August 2024 din de ibár añár torfóttu message onoráre uán dir. Añára zodi golti rastat tákile meherbani gorí sóiyi rastar mazé aibálla kucíc goró. Ar zará hóraf ham gorér, hóraf hamottú bála hamor mazé aizogói, hár uggúa báine kucíc goró, hálali geza, hálali rizik hamaibálla, hálali rizik nizor foribaroré hábaibálla, nize yó háibálla, nizor foribaroré yó hálali rizikor mazé zinda rakíri, akéri hoiyat forzonto, moot fán forzonto hálali rizikor mazé tákiri, hálali amodoni loiri zinda tákibálla, akéri hoiyat forzonto basi tákibálla kucíc goró. Zehétu añárar bái enne bout dilla, illa crime ókkol gorédde dahá zar, mogor añár language or mazé añí hoóir, mogor yíanot onoráttu buzí fara foribó de yían oinno uggúa koumoré onorá sharing no goríba. Añárar language no buzóre maincóre onorá iínoré translate gorí no diba, kiyólla añáttu ziyán feeling gorér, añí ziyán bafir, añár demakor mazé ziyán mentality añí facing gorír, yían onorá loi sharing gorídde. Añí saitam óile English ot hoi faittám, añí oinno oinno language or mazé hoi faittám. No hoóidde kiyólla, añár koumor hosúri oinno koume hoi no farók, no zanók, no dehók. Añár koume zodi hórafi goillé, añár koumoré añí zeddúr fari eddúr buzáibálla kucíc goijjúm, advice dibálla kucíc goijjúm, ar añáttu asé de eilla capacity ókkol añí sóiyi rasta dahái dibálla kucíc goijjúm. Kiyólla ehón duniyaye añárar mamalar mazé, ziyánor mazé añáráre ehón zulúm gorér Arkanor zobinor mazé, yíanor mazé Kabba Kula Amatu zibá Mister Bolka turbe nize baze Arkan Army re óite military re junta crime against humanity loi di target kuk gori hotá hoór. Yíanor mazé zodi añára zodi aró oinno oinno issue re añára promote goille, tarár mindset ore añára bodoli fán óibo. Duniyar mindset ore bodoli di, añárar uore zedur attention diya foribo, añárar uore mamala yíanor uore zedur pressure diya foribo, zedur action plan za foribo, eddur plan e mane no zaibo, eddur attention no faibo. Yíanolla buli añára uggwá genocide survivor koum hísabe añárar koumottú zehón elóm nai, yían duniyaiye hoi fare, duniyaiye zane, duniyaiye buze, añára yó hoi fari. Tai buli añárar Rohingya koum noromor halot buli, uneducated buli, aziya añárar koumore hóraf, nizere nize hóraf banai di, nize promote óibolla saile honodin promote ói no faijjum, nize kamiyabi rasta zaite saile honodin kamiyabi rasta no zaibolla. Kiyólla nizor somazore, nizor farar maze nize age usong gori di, nizor farar somazore change goribolla kucíc goro, nizor family re nize change goribolla kucíc goro. Jihad mani ute buke lorai goron ute yían no. Jihad mani nizorore nize sóhi rastar maze tikai rakon, yían ekkán jihad. Nize ekkán bála rastat tákon, nize ekkán bura hamottú basi tákon, nize ekkán golti rastar maze, golti rastattú basi tákibolla kucíc goron, yían ekkán jihad. Nizor family re bála rastar maze, bála amolor maze, bála, ki hoó de, bála ekkán position ot rakon, kucíc goron, yían ekkán jihad. Nizor society re handle gori bála rastar maze society re develop goron, yíano ekkán jihad. Toi nizor fuainnore, nizor asepase, nizor koumore elóm ar bála ekkán siyasiti foida gori don, demakor maze bála uggwá elómdar banai don, bála uggwá position ma tuli don, bála ekkán hamor maze ani di tiya goron, bála ekkán hamor maze táki di nizor ahlakore banon, nizor somazor ahlakore banon, nizor koumor ahlakore change goron, bála banon, yían ekkán jihad. Toi yíanolla buli hoódde, nizor bútore jihad uggwá mikká bafi di, ar hodinore nizore nize jihad no gori di, nizor dilore nize, nizor asire rasta, hóraf rastattú nize bála rastat aibolla kucíc no gori di, añára zodi ar zonore bála goitte saile honodin bála boni no faijjum. Age nize bála ó, bade nizor family re bála goro, bade nizor faraijjare bála goro, nizor society re bála goro, nizor peiwan jangore bála goro. Te iín step step ekkán ekkán gori auru. Te yíanolla buli añára zeddúr no zani, eddúr loi zodi añára zodi social media oinno oinno koumor life or maze goli di, illa Malaysia maze beci dahá zadde, oinno oinno koume life gorde, añárar koume goli di, ze zeddúr no zane eddúr loi hotá hoi bade añárar mamala iín ore tara video reading, video banai bade tara decor public or group group or maze viral gore. Te tuñí no zano de yían hoór, toi oinno oinno hodún innocent hodún public ore mindset ore tuáñra change gori dor. Toi yíanolla buli video lamba ói zargói hísabe hotá beci hoi no farir. Toi meherbani gori añára ek lombor óile añára ze decot así, e decor kanun mano, ar e decor culture buzo, e decor society r uzu so, e decor public hoilla gori soler yían so, añí nize badcá bonibálla, añí nize fucáwala bonibálla, majority Rohingya ye affect óiye di, tarár uore hodún mica, hodún elzam loi di aiyé di, tara mentality facing goríballa, illa tarár uore problem hodún establish ói aibálla, illa ham no goille, no goríba buli añí aroz gorar. Kiyólla añárar koume beci ehón golti rastar maze asé, añí nam dóri no hoir. Ehón golti rasta beci asé, golti rastattú meherbani tuáñra sóhi rastar maze uçí aiyó. Ar añí nize promote óibolla buli, ar hodún añár koumore añí hórafi elzamot tuli dir, hórafi rastar maze tuli dir, hórafi rastar maze anir, iín hono insani to ham no, iín nize óite nizor family ye facing goribo eddin. Aijja moot hodiba hono guarantee nai. Cóñço, boro, murubbi, har hono guarantee nai. Anytime añára wafes zaiyum boi. Zeilla ekela aiccí, zeilla ekela zaguru, zeilla lenda aiccí, zeilla lenda zaguru. To yíanore bafi di, zara crime ham ókkol goror, criminal or maze involve ókkol goror, zara koumore pustar banai di, tuñí nizere nize survive goitto sor, tuñí nize bála solto sor, iínore meherbani gori bon goro, iínottú onora firi aiyó. To acá gorí añárar maa boinain óite, añárar fuain óite, aijja edún duniyaittú murder gorí furai felaiyé, aijja kún añárar Rohingyar ehón kún soledde? Dinottú dine añárar uore mamela boro ói aidde asé, morally añára facing goridde asé, homi aidde nái. Toi yíanor uore añárattú ehón oinno koum zodi ettefak no táileyó, añárar koumor uore ettefak ettehad beci foroz óiye, kiyólla añárar tengtoltú meçi already giyé goi. Majority zehón meçi sára boni giyé goi, majority zehón badumma boni giyé goi, majority zehón añcco badumma giyé goi. Te añárar hotár uore duniyaiye eddur no loibo, eddur añárar uore focus no gorer. Oinno oinno tairan sa zara lana kaindóijje, tarare oinno oinno dece dari fully bigi support goitte asé. Aijja support yián ar añárare yó goitto. Zodi añára loi zaitam, añára zodi rasta sóiyi rasta zodi tákitam. Aijja añára sóiyi rasta no tákon zoriya Mogor zimma tamoire añárattu ham yián goríballa. Mogor añára unity óiri, añárattu ziyán añárar koumore basaiballa, koumor hefazotilla, koumor safety security lla añárattu ziyán gorí diya forer, yián añára gorí di no farir, aní tuli di no farir, tuli aní no farir, illa establish gorí no farir. Kiyólla añára durbol. Añárar bútore zeilla mar feçottú fua uggúa beccór mazé bafe uggúa daki ane daimma, baade dadi uggúa dake, nani uggúa dake, kiyólla zor fua susalame bacca hálas óibolla. Te dóroní zehón bec ói zagói, diya gul fori zagói, noóile maa mori zagói, noóile fua mori zagói, noóile maa fua duniyai fori zagói. Yá zeto oinno oinno koumottú leader beci óile koum develop ó. Añárar koumottú zeto leader beci ói aiyér, eto koum dintú dine furai zargói, eto koumor uore boro boro aró musibot ókkol aiyér. Ítalla hoóide bái ain, tuáñra Allaye beggúnore demak diyé, Allaye beggúnore ahol diyé, beggúne bát hoódde, beggúne cúndor sinor, fucá sinor, beggúne gór bari goríballa, mumikká develop óiballa, nizore nize báfodde éilla uggúa, hár uggúa Ruáingga koum bái ain. Yiáno onora báfo, onora añárattú ehón ki foroz, ki wajib, añárattú ehón ki gorá foribó, añára ki gorír, duniyaiye ki hoór añáráre loiyí, añára ki hoóir. Toi meherbani añár message eddúr. Toi faille onora añár hotáganoré hár uggúa báine fúni di, añárattú ki gorá foribó yián onora comment di aiba. Añárattú ehón ki foroz ar ki wajib, yián onora hoi aiba. Ar faille hár uggúa Ruáingga bái ainor cámmottú ei video ibá foóñse engori onora diba. Zeto añárattú ar zulumor mazé cíkar goittó táito mone hoór. Ar nizor koumor zará awareness ókkol, witness ókkol onora nizor koumor bútore, nizor koumor bútore ódde hínore meherbani onora hiding goríballa báfo, nizor koumore, nizor áttu zeddúr capacity asé eddúr loiyíri golti rastattú basaiballa kucíc goró, advice do, briefing goró. Onora añárar zuban loi, ehón bout dile social media loi use gorí faredde asé, somaz loi iri gorí faredde asé, organize gorí iri, ze ziyót táki yíanot, tarare daki iri, tarare nosiyot gorí faro. Éilla ar zará éilla hóraf kam gorédde ói tákile, crime or mazé involve gorédde, corruption or mazé involve gorédde ói tákile, éilla fraud ókkol ham ókkol gorédde ói tákile, éilla koumore dúka bazi dedde éilla manúic tákile, éilla dui lombor ID ókkol banai banai UNHCR or, éilla Ruáinggare dedde éilla manúic ókkol tákile, éilla human trafficker or mazé involve goijjé asé tákile, onora ze ze zagat asó, e zagar government loi iri sassume gorí iri, onora manúic ínore kanunor sámme aiyé yu goríballa, tarare punishment faban kucíc yián goríba buli acá gorá zar. Meherbani tuáñra zodi ya goró, éilla gorát tákile, añáralla dinottú dine dec ziíne matir iíne no matibo. Attura mura Ruáingga oinno oinno decór mazé neteng kuain dedde iínore no dibo. Kiyólla añárar attitude hóraf ói zargói, añárar emotional loi iri, añárar ham loi, añárar ahalak loi, añárare añára nize baze, añárar théngor tole añára foril mari, kuril marir. Meherbani gorí duniya yián temporary olfo dinolla aiccí de, e olfo din yiánor mazé aññí nize ezzon develop óiballa, aññí ezzone cúndor gorí soliballa hoiyí de, ar majority báine duk faiballa yián no goríba buli acá gorá zar. Ar hodún majority Ruáingga báinor uore hodún enzam aiyé de éilla ham ókkol onora no goríba buli aññí aroz gorír. Toi ó bái ain, añár hotá lamba ói giyé, video ibá do mane adá gonthá ói giyé goi. Kiyólla hotá baikká óile buzái no faijjum de, ítalla to onora lamba gorí buzailam. Toi stop Rohingya genocide, save Rohingya, end of Rohingya genocide. We want justice. We want to go back our country with dignity and citizen right as the one indigenous ethnic Miyo Arakan, Arakan State, we are one indigenous ethnic. Toi ei abassan onoráre lastor mazé dilam. Te acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí hotá hoiyére ere bútore zodi honó ekkán golti ói tákile, beckom ói tákile añáre kuáñle goríba. Kiyólla añí aijja sompurno boli no fari, Moloya hoó añí manúic yó sompurno no. Toi insán hoó de hámaká golti táke, golti ó. Te añár hotár zoriya zodi onorár dilor mazé honó ekkán dukaiyé dói tákile, honíkiya miscommunication, misunderstanding tákile, añáre kuáñle goríba. Te añár hotá óilde eddúr báiyain, añár nam Zafar Ahmad Abdul Goni. I am a Rohingya. I proud as a Rohingya. Añí uggwá Rohingya, añí proud gorí, kiyólla añí uggwá Rohingya mar feçottú óiyi, añár ma Rohingya, añár abba dada dada uccí beggún Rohingya. I continue, I life in the world a Rohingya. Añí duniyar mazé until I die, I want to go back our other long time journey destination for as a Rohingya, as a human. Toi yián añár torfóttu añí akéri háyat forzonto añí Rohingya hísabe basi táikto sair. Rohingyar life loiyóre, Rohingyar nam yián loiyóre, Allah ye añáre duniya yiánottú sóiyi ahlak loiyóre, uggwá mumin bonda hísabe añí óite onorá óite, beggúne mumin bonda bondi boniyóre, mumin maiyafua morto boniyóre, Allah ye añára beggúnore e akéri zobanar akéri háyat forzonto Allah ye añáráre e duniya yiánottú bidai loi zouk. Summa assalamu alaikum, summa amin.